West Karbi Anglong Lunchika Monkro asopi mate Kaji Ronghangpi asopi non anta chetheklongledet. Nijang Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Lunchika Monkro asopi mate Kaji Ronghangpi asopi hem pen kedam chiklo jonthom anta soselo, non pu anta chetheklongle. Mate thang abirta ta ave pusi laso B News 7 along birta nangpaledun. Lasonsi kedamtang 2025 aningkan ning kedok pen chekrongsi Ingti asangho abang vangsi laso ove kropi aphan kopi kosonne bai ponsi pondetlo. Lapen non ke ahem asor tame kecho kejunji ta thekthedetlo. Lapen lasi nahok le dodam pusitame puthot kro hem chevangthuji aphansi laso chatai pen pachini ponlo. Lasi hamphang asong do-an tame nangcherapdun tha pusi kesungdet api apo atum chiningri pon. Lapen kepondet Ingti sangho sitame nipho angbong nangpachiningriji aphan ta me apor piponlo pusi ahem asor pen nangpachinidun. Ahok tema pinan kedopo lapen piso ke-enpo bonta ponder pen chiklo jonni jonthom anta thang abirta ave pulote api apo atum pisi kamatha ponji lake madu ta chechini ponreplo. Bihek ako ko-an ne kesung kapathe kapareji bon pusitame non ason kesung chetong nangkok ke kamathasi un-e ponlo. Lasi KSA atum tame nangcherapdun tha pusi pachini ponlo. Ove kropi lake 18 years vetlang, arta tame kedopik kalilang, lasi nahok le do sitame nipho angbong nangpalevek nangji pusi kesungdet api apo atum pen lamthe pachini pon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Solangso Tisso arong pusi nangchethan. Neliphan nangchethan kangke. Amatsi neli hala Dongka along ta, hadak osomar akem do, hadak alomso do ta netum office lo juma damlang pulo. Amatsi hani pisar then dami. Lak chudam kokpo netum delo pisar pusi. Oso abang hala ove abang than kanglo amatsi. Aso arni pen theklongledet lapu le jo. Anta sarbura amen abangke neli mo melo lapu lo, labangke Monkro. Pen asarpi hai amen abangke Kajir Ronghangpi. Lapu oso arta abangke ningkan 18 si dolang. Lapu le jo. Ningkan si matric toklo amatsi, pherdetlo amat chuning abangke lapu dokok. Lapu le oso. Ni, lasi oso nahok le do pusitame, itum ke la hem asor ke thang pu pelo puthe hem pachevang ni pen kedo kethak adim, nangchethan lote hem asor vang te choklo. Itum thang pu pelo non ke. Puthe kedo kethak adim nangchethan lote choklo. Lapu analo. Thak arong ta nangchethan kang adim ta ridamlo nelitum. Hala Diphu kedo neli musi ridam thailo lata avedet lason arong. Son muni ave puko. Jek solangso nate bojalo je. Lasi non abangke netum thekthedetlo. Lasi media abitung aphanta chehang nangkoklo non abangke. Lasi kithi thulotlo ma. Mate kodak ma kedo. Do pulote non ma nangchethan non. Nipho angbong nanghongpo. Jongsi nipho angbong pangkanghong jongsi, netum daksi dolo, nangri nangnelo pu abirta dolo pulote. Thang lapu pelo. Jongsi kalidet pulote, hala abang police atum along seta netum ako pari thu nangkokpo, panangdengsi rilo lasi. Nipho apor nangpilo lasi kodak ma kedo nangtum non mat nethan non. La kedo kethak adim chethan lote choklo. Lapen ahem asor nangtoi non. Anparke ahem asor nangtoi lote itum thang lapu pe, osomar le vang seta non pu pelo. Lapen ke hala ove apo ahem le chedam ahe puta nit la apisar ahem le vang lote choklo. Netum thang pu pelong para ke. Ke nangtum konat ma kedo, nat ma kethak, lasi itum ke nangkiri, na so nang, lahai alam nangkethan nangkehang jo. Ke nahok le do, nahok le dam ta nangtum ahok lo, ning chedok, ning chehang vek lo, nangtum bai dut chom lo, pun nangte. Nangtum dak netum along vangtha. Netum along vangtha, lapen ako netum thang nangpuji ason, thangnat ta netum nangpuji ason avelo. Nangtum nat ma kedo nat ma nangtum thak, netum thangnat ta nangtum nang birta te pin. Lasi non ke nangtum aphan nang birta na ason lo jo. Ove. Vang oi. Lasi itum laso alam si non chingvai bom nai than bom itum abang ke. Isi neli Karbi Anglong arat, Karbi Anglong media hoi atum pen isi pini nanghumri apot ke nelitum ta ning arong ning samlo. Alam abang ke dak Linchika ni-ik Kro arong amen ni-ik Mon Kro asopi amen ke Ove Kropi pulo. Amatsi kangbo abang ke chinidunde ajirding olo pu bo. 10 tarik achiklo pen budet pen la anta theklonglelang. Lasi api apo atum abang ke la anta cho thekthe jo thekthe. Ha, mitipi abang ta keso ta anta longthupo abang lo. Lasi alangli Ove Kropi nahok le do pusitame nangphai nangpo aphan chomatha ra hem nangchehumri ra vang o. Lapen dak aphoto anta non netum pi-etpo, la nipho apor nangpipo, la-an jongsi nangtum nangchehumri, api apo along nangchehumri thekthe pulote netum ke FIR pipo thana pen pusitame lapen Karbi Anglong arat case punon, justice atum an aphanta netum abang ke information pi nangkokpo. Lasi la nipho det an ke apor nangpidetlo.